This session is flavored by Burger King's new Chicken Chicken Sandwich. Check out the hand-breaded chicken, only at your local Burger King now. What's up, everyone? I'm Kelly Blanco, and you're watching Hispanicize Sound Sessions, where we're bringing you exclusive performances from some of the freshest new voices in the Latinx music scene. Today in session, we have the one and only Luchy. This multi-talented Dominicana is a triple threat singer, songwriter, and of course, actress. And today, she's here to perform her single, BUFÓN, off her new album. Are you ready? Yes! Take it away, girl. Tú crees que me vas a conquistar, yo ya me conozco tu historia. Ni sueñes que me vas a impresionar con tus prendas más falsas que tú. No, no, yo no quiero que me hables, no. Yo no quiero que me busques, no. Yo no quiero que me llames, no. Tampoco te voy a llamar, no. No quiero un bufón, se pone a pedir botella pa' frontearme a mí. Hay quien tú crees que me engaña cuando hay que pagar. Botella pa' frontearme a mí. Hay quien tú crees que me engaña cuando hay que pagar. Tú te mueves de ahí. Me pongo linda cuando llega el fin de semana. Me dan ganas de salir. Salgo pa' la disco a perrear hasta el dedo, hasta el suelo. Viene a aparecerte aquí. La disco se está prendiendo, yo sigo bebiendo. No estamos ni en gente ni cuento. Nadie está en sentimiento, viviendo el momento. Pero tú sigues jodiendo. No, yo no quiero que me hables, no. Yo no quiero que me busques, no. Yo no quiero que me llames, no. Tampoco te voy a llamar, no. No quiero un bufón, se pone a pedir botella pa' frontearme a mí. ¿A quién tú crees que me engaña cuando hay que pagar? Tú te mueves de ahí. No quiero un bufón, se pone a pedir botellas pa' frontearme a mí. ¿A quién tú crees que me engaña cuando hay que pagar? No pones pa' la juca ni tampoco pa' la botella. Sí, estoy hablando de ti. No tienes carro, ni casa, ni bote, ni prenda. Sí, estoy hablando de ti. No, no quiero un bufón, se pone a pedir botellas pa' frontearme a mí. ¿A quién tú crees que me engaña cuando hay que pagar? Tú te mueves de ahí. No quiero un bufón, se pone a pedir botellas pa' frontearme a mí. ¿A quién tú crees que me engaña cuando hay que pagar? Tú te mueves de ahí. Mentiroso. Yeah, Luchy. No quiero bufón. Luisiana Hernandez, aka we know you as Luchy. How are you? Good. Thanks for being with us here today. Thank you. Talk to us a little bit about what it's been like to create new music with some girlfriends who are also Latinas. Yeah, How has the whole experience been? BUFÓN Remix, de verdad que fue una experiencia muy linda. Trabajar con Victoria la Mala, con Lely. Para mí son una muchacha muy talentosa y realmente es para empoderar a las mujeres. Se trata de una canción BUFÓN. BUFÓN es para empoderar a la mujer y que no nos podemos dejar engañar de cualquier hombre que nos quiera mentir con lujos o detalles que no tiene. And you know, the song brings a little bit of a nostalgic feel because TLC. TLC. Me encanta, siempre, cuando estaba muy niña, me gustaba escuchar TLC. Le presenté la propuesta al productor, al cover, que es maravilloso, mi hermanito, y dijo, le encantó. Y juntos la desarrollamos y para mí fue súper, porque eso fue una canción que tuvo mucho auge. Absolutely. Would you say that TLC was an inspiration to you? Yeah, for me, yeah. TLC, yo escuchaba cuando estaba niña TLC, Destiny Child, Beyoncé, o sea, ese tiempo era J-Lo.
Y eso es parte de mí, de mi inspiración. Absolutely. Y esto ha sido a long road for you. Tell us what you've done in the past. Did you ever work at a clothing store? Did you ever work at a restaurant? Yeah. Bueno, cuando tenía 18 años, yo me inventaba, vendía ropa y todo era para salvarlo para ir para el estudio a grabar. So, nadie sabe el proceso que uno tiene que pasar. So, cuando estaba en DR, hacía todo eso. Luego, cuando me radiqué aquí, gracias a Dios, me encantan los negocios, eso sí, porque nunca he dejado esa rama, pero mucho más enfocada en mi pasión por la música y el amor que le tengo. And you've been in the United States since you were full-time, since you were about 16 years old. What has been the hardest part of that? Ay, no, muchas veces también no podía quedarme aquí porque mis familiares estaban allá, pero siempre yo mantenía y seguía ese amor, esa inspiración. A veces la cosa también ponía fácil, no sentía el apoyo, no tenía un team, no tenía nada, pero luego como que el tiempo de Dios es perfecto, como yo siempre digo, y nunca deja solo, pero fue fuerte, fue muy fuerte. And right now, would you say that you have, you're crushing it? We know that, but are you happy? I'm super do you feel happy like you have right a team? now. Yeah, I'm super happy. Yo estoy feliz, contenta, trabajando en mi EP, la canción de BUFÓN Remix que sacamos con Lely Victoria. Viene mi EP en camino, viene colaboraciones, viene muchas cosas, gracias a Dios. Thank you. A ti. This session is flavored by Burger King's new Chicken Chicken Sandwich. Check out the hand-breaded chicken, only at your local Burger King now.